Pep de Die, bonswar zot tou. Ankor enn fwa, mo remersie Lesegner pou lagras ki li pe donn mwa pou partaz avek zot laparol de Die. E mo le an premie lie, avan ki nou rann gras a Die, dir zot mersi ki zot pe donn zot letan pou ekout Bondie koze atraver de mwa. E mo kone zot pa pou perdi zot rekonpans, parski Die, li pran plezir avek tou seki pran plezir pou ekout so parol. Les nou rann gras a Die ansam. Segner, nou rann twa gras dan le nom de Zezi. Nou remersie twa parski nou kone li pa par azar ki nou pe adres ta parol, Segner notre Die, avek ton pep. Parski to parol, Segner, li ekler nou, li instrir nou, li koriz nou, li form nou, li fasonn nou, li prepar nou, li ekip nou, li kalifie nou. Se pou sela, Segner notre Die, ki nou donn boukou latansion a to parol. Nou kontan kan to koz avek nou, parski kan to koz avek nou, Segner, to koz avek nou pou nou dibien, pou nou progre e pou nou lavansman. To finn toultan, atraver to parol, montre nou, Segner notre Die, kouma nou kapav profit to bann bienfe, to bann faver, to bann promes, to bann gras. Wi, Segner, to bann benediksion atraver to parol. Lakonesans, Segner notre Die, li ekler nou. Lakonesans, li ed nou, Segner notre Die, pou kone ki to ena pou nou, Segner. Afin ki atraver lakonesans, nou kapav, notre Die, reklam seki to finn predestine pou nou, Segner. Nou pa le res dan lignorans, san et okouran seki to ena pou nou, Segner. Afin ki nou pa koz parey kouma bann kikenn ki pa konn twa, ki mem pena lesperans, notre Die. Me nou le koz kouma bann kikenn ki ena lafwa, ki kone dan ki zot finn krwar, e ki kone kot zot pe ale. Wi, Segner, pou to laglwar, nou dir twa mersi. Mersi pou set parol ki to pou inspir mwa par to Sintespri pou port li, Segner notre Die. E mo kone ki set parol li pou fer so lefe dan leker de sakenn de nou, pou laglwar de to nom. Amen. Amen. Lasemenn dernier, nou ti terminn lor enn not tre, tre inportan, parski nou ti pe koz avek zot kouma nou bizin donn Bondie lapremier plas. Nou ti mem arive fer zot realize e konpran ki Die, li pa le pran plas ninport kisannla dan nou lavi, me li le pran, okip so plas ki nou ti bizin donn li. E mem si toutfwa ou deza konn li, parski nou finn koz lor la lasemenn dernier, me sa nanpes ke mo pou redir ou li, afin ki ou kapav retann li ankor e osi ou repans lor la ankor. Die oule an tou tan lapremier plas dan nou lavi, kouma nou dir, laplas prioriter. E kan Die li ena lapremier plas dan nou lavi, dan nou leker, se sa ki pou fer tout ladiferans dan nou lavi. Parski dan se mond kot nou pe viv, dan bann sitiasion kot nou pe pase, nou pou fer fas toultan bann moman difisil. Nou pou gagn bann leprev, nou pou gagn osi bann divan kontrer, bann linflians kontrer, ki pou rod anpes nou al delavan, ki pou anpes nou progrese, ki pou pous nou pou rod abandonn Lesegner. Biensir, kan Bondie ena lapremier plas, Die pou inspir nou, Die pou diriz nou dan bann desizion ki nou bizin pran, afin ki nou sinpleman kapav sorti dan sa bann sitiasion la plis ki vinker. Nou pou kontigne, parski mo ti dir ou lafwa derner, mo ti ena enn pwin inportan pou partaz avek ou, me selman, kestion letan, si nou pou koumans li, nou pou demar li, epi nou pou arete apre kelke minit, be nou trouv li bon ki seswar, ou kapav tann seki nou pou dir ou. Me selman mo pou fini dir ou li davans. Ou pou bizin ekout bien seki ou tande. Ou bizin ekout bien. Parski seki nou tande, li zwe enn gran, gran rol dan nou lavi. Nou tann negativman, li pou zwe enn rol negatif dan nou lavi. E nou tann seki Bondie dir, otomatikman, li pou fer enn lefe tre, tre pozitif, bien inspire, ki pou aport bann zoli rezilta dan nou lavi. Akoz samem ki mo demann ou, pret latansion, evit distraksion dan ninport ki fason li kapav prezante pou fer ou distrer. Mersi Segner, gloire à Dieu. E mo dir osi ki seki mo pou aporte la, li enn pwin parmi bann dot pwin ki kapav existe. Se pa le sel pwin ki kapav existe, seki mo pou dir ou la, parski mo ti dir ou depi komansman, laparol de Die li tre vas, li tre profon, li tre ris. Mo pa kapav dan 1 er tan dir ou tou seki Bondie ena lor sa size ki mo koz avek ou la. Li vas. Mo rann gras a Die ki, mem si toutfwa dan dimans mo pe koz avek ou lor lamour de Die, ena bann paster osi ki pe koz lor lamour de Die, me dan divers lang. E tou sa bann parol la, li beni tou dimoun, direkteman ou indirekteman, parski laparol de Die li profon. Alor, mo ti mem koz avek ou konsernan konnet lavolonte de Die. Ou rapel, mo ti koz avek ou kouma nou kapav konn lavolonte de Die dan nou lavi. Sa osi, mo finn antann enn paster ki pe koz lor la, mo vreman kontan parski fer, mo kone ki sa size la, li pa aplikab zis mo tousel. Tou dimoun kapav pres li, tou dimoun kapav ansegn li, e dakenn dan so lang, sakenn dan so laspe, kouma nou dir, right? Li pou aport enn benediksion pou legliz. Kinport, pep de Die, seki inportan, se ke ou beni, ou al delavan e ou progrese. Mo pou demann ou se swar ouver ou Labib, si toutfwa ou Labib avek ou, dan Zan le sapit 13. E si toutfwa ou pena ou Labib avek ou, mo pou demann ou, ekout bien seki nou pou dir. Evit distraksion. Kone ladistraksion pou fer ou rat enn parol. Kifer kan pe kondwir, zot dir fode pa ou lor portab anmemtan, parski si ou pe konsantre kot ou pe ale, e anmemtan ou lor portab, ou kapav fer aksidan. Alor, ou bizin evit distraksion. Distraksion kapav koz ou lavi boukou de maler, de katastrof, e ou mem kapav rat le bi, seki Bondie ena pou ou. Dakor? Zan le sapit 13. Letan, avan mo dir ou verse la, les mo explik ou ki ti arive, dan ki sirkonstans nou ete la. Ou kone Zezi Kris ti pran enn dernie soupe avek so bann disip, avan li pou et mizamor. E li ti pran sa soupe la ansam avek Zida, ki ti enn parmi, ou plizoumwin, ki ti enn parmi bann apot ki ti arive trair Zezi Kris. Letan fini pran sa repa la, Labib dir nou, Zezi Kris, li ti enn vetman ki ti ena lor li, so vetman, pa tou vetman, bann vetman ki ti bizin tire. Li pran enn linz epi li atas sa dan so sintir. Li pran delo dan enn vaz, dan enn basin. E Labib dir nou, li koumans lav lipie so bann disip, so bann apot. Sete enn aksion extraordiner, lav zot lipie. Bon, nou pa pou al tro an detay lor la, me selman toutswit mo pou vinn lor enn pwin ki telman inportan ki mo pou dir ou mintnan, le verse 6, mintnan nou pou lir, le verse 6, lor la ki nou met lanfaz. Li kontign sa mesaz la, li kontign seki nou ti fer lasemenn dernier. Dakor? Jésus vint donc à Simon-Pierre, et Pierre lui dit : « Toi, Seigneur, tu me laves les pieds ? » Pier pa ti tro dakor ki Zezi Kris lav so lipie. Li dir, "Twa ki pou lav mo lipie, lekontrer, mwa mo ti bizin lav to lipie." Jésus lui répondit : « Ce que je fais, tu ne le comprends pas maintenant, mais tu le comprendras bientôt. » To pa pou konpran seki mo pe fer la, se enn aksion tre, tre sinbolik, me to pa pou konpran li aster la. Me biento to pou konpran li. Pierre lui dit : « Non, jamais tu me laveras les pieds. Non, jamais, Seigneur. Mo pa pou permet twa lav mo lipie. Non, zame to pa pou lav mo lipie. » Lerla Zezi reponn li, get ki li reponn li, li dir li : « Si je ne te lave, tu n'auras point de part avec moi. » Dir avek mwa, par. Mo pou koz zot avek ou se swar konsernan ki par ki Bondie oule nou fer, oubien ki par ki Bondie oule nou partisipe, ki par ki Bondie finn rezerve pou sakenn de nou. Zezi Kris dir, si mo pa lav to lipie, to pa pou ena okenn par avek mwa. E mo osi get sa dan Parole de Vie. So version se, "Tu ne pourras être avec moi." To pa pou kapav et, kontigne avek mwa. Sa lamant de pie la, li sinbolik, li pe demontre enn direktiv, enn linspirasion konsernan le zour a venir. E si to pa les mwa lav to lipie, to pa pou kapav et avek mwa. Amplified Bible ki dir li, "You have no share in companionship with me." You have no share. To pa pou ena okenn par dan lakominion avek mwa. Ki vedir to pa pou kapav partisip dan kominion avek mwa. Se ti enn direktiv bien, bien kler, hein. Mo get zis de version mem, mo pa get plis ki sa. E se pe ki ou kapav fer ou prop letid apre, ou al etidie, ou kapav trouv bann lezot eklersisman pli apropriye. La, Zezi Kri pe dir ki mo bizin lav to lipie parski li sinbolik, parski atraver sa aksion la, to pou ena enn par dan kominion avek mwa. To pou partaz sa kominion avek mwa la. Nou kone ki Labib parl nou osi, nou ena par o soufrans de Kris. Kone, nou ena par dan soufrans de Kris, nou ena par osi dan so rezireksion. Right. Me nou pou get selman enn aspe, sa mo pe dir ou enn aspe, mo kone kapav, si, kan ou pe ekout mesaz la, ou kapav ena enn tigit plis konesans ki mwa, an rapor seki mo pou dir, me mo pe dir ou, mo pe gete dan enn sel aspe, dan enn sel lang. Alor, si toutfwa ou ena bann kiksoz adisionel, ou kapav note, ou fer ou prop resers pou laglwar de Die. E les nou sey konpran ki Zezi Kri pe, enn parmi, hein, ki li pe demontre par sa lavman de pie de bann disip. Zot kone Zezi Kri, dan kelke zer, li pou et kondane, li pou fer fas lamor. Ki vedir, lamision ki ti ena lor later pou fer, li pou al aseve la. E dayer, nou tou kone ki Zezi Kri lor lakrwa ti dir, "Tout est accompli." Ki vedir ke, eski, apre lamor de Zezi Kri, eski lavizion de Die pou limanite, li terminn la mem? Eski lakretiente, li fini la mem? Ki boukou dimoun ti krwar alepok, mem bann apot, mem ena kelke disip, ki kan Zezi Kri finn mor, zot finn dekouraze, zot finn dezespere, zot finn sinpleman dezanpare. Tou sanm pou zot koumsi lavi pena okenn sans. Zot ti avek enn kikenn ki toulezour ti avek zot, mem si toutfwa parfwa zot pa ti tro konpran li, oubien parfwa kan li ti pe priye, zot ti pe dormi zot. Me sa nanpes ki zot trouv li fer bann mirak. Zot trouv li finn rant dan so laglwar, ena fwa li finn defigire devan zot prezans. Li finn fer bann mirak, li finn fer bann explwa. Li finn rant dan bann, li finn montre zot Die, lesiel parmi zot lor later. Zot ti viv dan enn lot mond pandan sa 3 an ki Zezi Kri ti dan le minister sur later. Li ti pa enn lavi natirel, on va dir. Sert, ti ena enn moman done, piske Zezi Kri ti vinn dan enn lekor, li ti dan enn lekor fizik, parski li pou bizin mor lor enn lakrwa fizikman pou tou dimoun trouve. Me sa nanpes ki ti ena sa parti Fils de Dieu an li, right, ki ti manifeste, li ti anmemtan kan li ti lor later, parti om e parti Die osi, parski souvan defwa li manifeste bann, ena bann manifestasion ki deroule, ki li sorti de lordiner, li sorti di natirel, li rant dan le sirnatirel. Eski tou pou terminn lamem, koumsi Zezi Kri pe dir, eski tou pou terminn lamem la? Non, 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 Farizien, lekontrer, hein. Zezi Kri pe montre ki mo pe fer enn aksion avek zot, parski zot pou bizin kontign le travay. Zot pa ti arive konpran sa depi komansman. Zot pa ti arive konpran sa. Me nou tou kone ki kan Zezi Kri ti resisite, li ti aparet avek bann apot, sirtou avan so lanlevman o siel, so lasansion o siel, li dir bann la res a Zerizalem, parski zot pou resevwar lapwisans. E answit zot pou et me temwin. La, tou inn sanze la, Farizien. Kifer? Parski Zezi finn aparet avek zot, selman li dir zot pou et me temwin, et cetera, et cetera, et cetera, ziska extremite de later. Ki vedir, Zezi Kri kan pe lav zot lipie, zot pa ti ankor konpran li, Zezi Kri dir zot pou konpran li apre. Se ke Zezi Kri ti pe montre zot ki mo pe ale, wi, mo pou al mor la, parski zot pa ti ankor kone, bann la pa trap Zezi Kri, se pa li pou al mor, zot pa ankor viv sa moman la, la, penib, difisil, kot Pier limem, a enn moman done, telman sa ti for, frer e ser, ti arive, a enn moman done, li renie Zezi Kri, li, mo dir, koumsi perdi, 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 sinpleman perdi, frer e ser, pa kone ki pou fer. Ena, parfwa nou dir Pier kifer finn fer sa, mo panse kifer nou osi nou ti fer pli pir ki sa. Pier finn fer sa, nou ti fer pli pir ki sa. Ti trouve, parski nou kone, nou, si nou imin, petet nou ti pou dezanpare, nou pa kone ki nou pou fer. Me zot pa ti ankor kone mem ki Zezi Kri pou itiliz zot, mem ki Zezi Kri finn dir zot, zot pou bizin kontign le travay. Ou kone, mo ti toultan dir ki sa 3 an ki zot ti avek Zezi Kri lor later, ti enn lekol, frer e ser, ti enn lekol. Zezi Kri finn koz avek zot e li finn osi fer mirak devan zot pou fer zot rant dan lebin, dan lebin, mo nou dir. Hein? Alor, bon, nou kapav elabor boukou lor la, mo krwar nou kapav pran tro boukou letan lor la, me sa nanpes ki, les nou vinn lor lepwin esansiel ki mo ti ena pou dir ou, se kan Zezi Kri ti pe lav zot lipie, li ti pe montre zot ki zot pou pran par dan leminister ki repoz lor zot. Zot pou pran par dan la propagasion de levanzil, de la kretiente. Zot pou pran par pou al repann set bonn nouvel dan lemond antie. Partou. Partou e partou e partou. Kan nou lir Les Actes des Apôtres, frer e ser, Les Actes du Saint-Esprit, parski le Saint-Esprit azir boukou ladan, nou pou trouve ki vremem bann apot finn al partou, pa ti ena okenn lobstak, pa ti ena okenn prizon, okenn persekision, okenn menas ki ti kapav anpes zot ale. Zot ti determine. Parski Zezi Kri, kan pe lav zot lipie, li pe sinpleman montre zot ki zot ena enn mision pou fer, ena enn lapel lor zot lavi, ena enn travay ki zot pou bizin fer. Kan nou pans lipie, frer, eski Zezi Kri pa ti kapav lav zot lame? Parski kan nou koz lame, nou koz leservis pou Die. Ha, konpran mwa bien, frer e ser. Kan nou koz lame, enn zafer sinbolik. Nou koz lame konsernan, kan nou koz lame, nou koz leservis pou Die. Me kifer lipie? Kifer Zezi Kri finn lav zot lipie? Mo dir enn zafer, frer e ser. Lepie, li sinboliz lamars avek Die. Lamars dan leplan de Die. Lamars dan lavolonte de Die. Lamars dan lavokasion ki Bondie finn donn nou. Lamars dan lapel ki Bondie finn fer dan ou lavi. Dan leminister ki Die finn donn nou. Lamars, ou bizin marse. Marse vedir ou avanse. E mo pou montre ou atraver sa mesaz la azordi kouma nou lamars li kapav inflians nou servis pou Bondie. Kifer ena boukou de zan, zot pa reisi dan leminister, parski zot lamars li pa apropriye selon laparol de Die. Kifer zot servis pou Die, li pa port bann fri. Koumsi zot bizin res lite mem. Se parski li depan zot lamars. Parski ou kone, Die koz lamars, lamars, nou bizin mars dan lafwa, nou bizin mars dan laperseverans, nou bizin mars dan lamour, nou bizin mars dan lafidelite, nou bizin mars dan lakrint de Die. Si nou koz lamars, li koz boukou isi, mars avek Die, mars dapre le prinsip de Die. Lamars avek Die. Alor, seki vedir nou servis pou Die, nou bizin konsider li an rapor avek nou lamars avek Die. E, ou kone, dan leminister, an parlan, mo panse ena boukou bann kikenn ki dan leminister ki pou ekout mwa. Parski dan lekol di minister, parfwa, kanmem kan mo koz lor lapriyer, mo fer 26 letour otour bann minister osi, parski nou kone dan lekol di minister, ena boukou bann lider, bann aspiran pou vinn pran bann responsabilite dan legliz, bann kikenn ki ena enn lapel lor zot lavi. Nou ansegn zot kouma si zot anvi ki le minister li pran form ki Bondie donn zot, lapel lor zot lavi, le servis de Die li pran form, zot bizin konsider an tou tan zot lamars avek Die. Ou lamars avek Die, li zwe enn gran rol. Si ou lamars avek Die, li pa dapre seki Bondie pe atann de ou, ou servis pou Die pa pou mars bien. Mo redir. Si ou kapav not li, ou ekrir li pou pa bliye li. Si ou lamars avek Die, li pa anlign seki Bondie pe atann de ou, ou servis pou Die pena valer. Samem ki Bondie ti dir, lobeisans, li vomie ki sakrifis. Lobeisans, se lamars avek Die. Le sakrifis, se le servis devan Die. Pourkwa nou bizin, mo krwar ou pe konpran ki mo pe dir. Ou kone, mo finn toultan dir, Segner, toultan ti koumsa, kan mo ansegne, mo pa pou dir ou kiksoz ki pou fer ou leker kontan. Mo pou dir ou seki Bondie oule ou tande. Parski li pou bet ki mo pou fer enn mesaz ki mo pou fer ou leker kontan, me selman nanye pa pase dan ou lavi. Mo pou fer enn mesaz ki pou ed ou, parski ou ena enn lavenir devan ou, ena enn lapel lor ou lavi, ou ena enn minister ki Bondie finn donn ou. Die oule ki ou rant dan sa vokasion la, me ou bizin pran an konsiderasion ou lamars avek li. Si nou bizin konsider sa aspe la, nou pou trouv boukou bann kikenn dan Labib ki zot lamars avek Die, mem bann lerwa ki Bondie ti etabli, bann lerwa ki Bondie ti etabli, apre David, et cetera, nou pou trouve ki zot finn fayir an fin kont, kifer zot fer le servis de Die, me zot lamars avek Die, li pa ti selon laparol de Die. Pou koumanse. Mem David ki mo ti koz avek ou a enn moman done, mo ti koz avek ou ki li ti enn kikenn ki selon leker de Die konsernan, pou fer exakteman seki Bondie dir li fer. Me alafin de so lavi, si ou examine, ou pou trouve ki David finn pas totalman akote. Ki so David, ki so Salomon, tou finn pas akote. Kifer? Parski a enn moman done, zot pa finn vey sa lamars avek Die la. Me sa nanpes ki nou, nou pe antann se mesaz, e mo ti a kontan ki nou pran bann desizion ki sinpoz, pou ki sinpleman nou kapav permet a seki nou ena par dan sa minister ki Bondie pe donn nou la. Nou ena par dan sa kominion avek Bondie la. Nou ena par dan lapel ki Bondie finn donn nou. Nou ena par la, nou partisip ladan. Par la, li ve dir osi partisip plennman. Partisip totalman dan seki Bondie ena pou nou. Parski mo panse ki ou pe konpran ki mo pe dir. Lamars avek Die, li determinn lareisit dan le minister. Lamars avek Die, li determinn le sikse, le progre, lavansman dan le servis de Die. Lobeisans, li vomie ki le sakrifis. Bondie dir sa avek Saül. Parski lobeisans, se lamars avek Die. Le sakrifis, se le servis devan Die. Me so lamars pa ti korek, Saül, otomatikman, Die pa pou pran plezir dan so servis. Vedir dan le travay ki li pe fer, dan responsabilite ki li ena. Akoz sa, frer ek ser, ki an tou tan nou bizin veye a seki ninport kisannla ki pe ekout mwa, ki ena enn minister dan legliz, ki ena enn responsabilite ki ou finn gagne dan legliz, ninport ki travay ki ou pe fer, mo dir sa avek tout imilite, avek enn leker inpe pinsman osi e grosi, pou dir ou ki, les nou veye. Kan mo pe dir ou sa, mo pa pe dir sa zis pou tousel. Ou kone, si mo bizin met sa an pratik, fale pou pran boukou bann ane pou mo koz sa, me li pa koumsa sa. Si Bondie met enn panse lor ou leker, ou pronons li, ou dir li, epi lerla ou les Bondie, kan ou al revize, ou va trouve ki ou bizin met an pratik, si bien pran ou 1 an, 2 an, 3 an, pou met kiksoz, kouma viv kouma Bondie dir ou fer, ou fer li. Me kinport, pourvi ou dir, ou fer li, ou progrese. Mo fer enn lapel avek ou ki pe servi Bondie. Eski vreman ou lamars avek Die, li enn lamars ki selon Die, ki pou kapav permet ou servis devan Die, enn servis selon Die? Parski nou pa kapav servi Bondie avek dezobeisans. Ok. E si mo montre ou enn lavwa par exselans, par ki nou kapav permet ki nou reisi dan lapar ki Bondie ena pou nou, dan laresponsabilite ki Bondie ena pou nou, ki par nou ena, ki nou par ki nou ena, ki to par, mo nou dir la, hein? Bondie fer so par, mo fer mo par. Hein? E souvan defwa, Bondie atann ki nou fer nou par pou li fer so par. Donk, konsernan nou plan pou et sove, pou et geri, Die finn fini fer lapar. Me nou, nou ena bann par ki nou bizin fer. Ki par nou bizin fer? Ki nou parti ki nou bizin fer? Dakor? E si mo donn enn lavwa par exselans, savedir enn semin par exselans. Le Psaume 119, le Psaume 119, mersi Seigneur, gloire à Dieu, mo konn ou konn le Psaume 119. Merci Seigneur, gloire à Dieu. Le Psaume 119, le verset 57. Mo montre ou enn semin par exselans, par ki ou kapav trouv le servis ki ou kapav fer, laresponsabilite ki ou pe fer, li pou fri devan Bondie. Il est vrai, nou dan konfinnman, ou kapav dir mwa dan konfinnman, pe aport enn mesaz parey, wi, mo pe fer ou, parski konfinnman la pou bizin anleve, e letravay ki ena lor ou lavi, ou bizin kontigne. Me set fwa si, ou bizin fer li dan enn fason enn tigit pli aprofondi, pli o serie. Pli o serie. Ki li dir isi? Le psalmiste ki dir sa, hein? Le Psaume 119, verset 5, « Ma part, par ki mo ena pou fer, ô Leternel, je te le dis, c'est de garder tes paroles. » Ah, ah. Sa se enn lavwa par exselans. Li dir, mo par, se ki mo gard to parol, se ki mo viv to parol, se ki mo pratik to parol. Mwa, mo krwar ki le psalmis, li pena tor kan li pe dir sa, parski li fini kone ki le moman ki li pratik laparol de Die kouma bon. Ou kone, laparol de Die vedir seki Bondie, lafason ki li le nou fer. Lafason ki li le nou fonksione. La, mo toultan dir ou sa. Die, li oule ki nou ador li lafason ki li le nou ador li. Li le ki nou priye li lafason ki li le nou priye li. Li le ki nou servi li lafason ki li le nou servi li. Li le nou onor li lafason ki li le nou onor li. Bondie pa le ki nou fer dan nou prop fason e nou dir Bondie to bizin aksepte sa parski li pe paret bon a mes yeux. Non. Nou, kan Bondie li pran plezir seki nou pe fer, se kan nou fer li exakteman kouma Bondie dir nou fer. Akoz sa ki li dir isi, ma part, ô Leternel, je te le dis, je te le dis, c'est de garder ta parole. Kouma nou gard laparol de Die? Se nou obeir laparol, nou pratik laparol de Die. Ki vedir, frer e ser, si mo anvi reisi dan le minister, dan lapel ki Bondie finn met lor mo lavi, si mo anvi reisi, e veye a seki Bondie an tou tan li pran lapremier plas dan mo leker, si mo anvi, parski nou ti ansegn sa lasemenn dernier, Die bizin gagn lapremier plas. Kouma nou kapav permet Bondie an tou tan gagn lapremier plas dan nou lavi? Kan mo dir dan mo lavi, vedir dan le minister ki Bondie finn donn mwa, dan laresponsabilite ki Bondie finn donn mwa, Die bizin toultan lapremier plas. Kouma? Se ke mo gard, mo al fer tou dapre to parol, Segner. Mo fer tou dapre to parol. Mo pa fer nanye ki andeor to parol. Get verse 59 ki dir. 119, verse 59. Je réfléchis à mes voies. Kan dan mo leker, mo panse, gard seki Bondie inn dir mwa garde, viv dapre so parol, ki mo pou fer? Mo pou vey lor mo lavwa, lor mo lamars, savedir, si mo lamars li anlign avek seki Bondie dir. Mo pou vey lor la. Tansion, laparol dir fer koumsa, mo pe fer lekontrer. Li dir mo anvi to fer li dan sa fason la, mo pe fer li dan sa lot fason la. Non, mo bizin reflesi lor mo lavwa, vedir lor mo santie, mo reflesi ki mo pe fer. Eski sa ki mo pe fer la, li bon? Eski, ou kone dan lavi ki inportan? Enn dimoun li kapav finn pran enn move vwa. Konpran mwa bien, frer e ser. Enn dimoun li kapav finn pran enn move vwa. Bondie pa pou kondann li. Ou kone ki fer? Si li reflesi e li fer detour de sa move vwa la. Ki dimoun ki Bondie pa pou pran plezir ar li? Si li finn fer enn move vwa, li finn pran enn move vwa e li persiste ladan. Sa ki Bondie pa pran plezir. E an pasan, mo dir ou, li pli gran pese ki enn dimoun kapav fer dan so lavi, li kapav finn fer, ou dir mwa, krim, ou kapav dir mwa li touy enn kikenn, ou kapav dir mwa ou li finn fer sesi, li fer, pli gran pese ki enn dimoun kapav fer dan so lavi, se kan li pa aksepte lamour de Die dan so lavi. Pli gran mal ki enn dimoun kapav fer ozie de Die, se kan li rod swiv so prop lavwa, li pa les reflesi lor so lavwa pou pran bann desizion, pou mars dapre ki Bondie dir. Get ki li dir isi? Je dirige mes pieds vers tes préceptes. Pep de Die, ekout mwa bien, mo pou dir ou la. Get ki li dir? Kisannla diriz mo pie ver le konsep? Li pa dir Bondie ki diriz mo pie ver le konsep de Die. Mwa, mo bizin pran sa desizion. Mwa ki bizin amenn mo lipie, bizin mo lamars, anlign avek seki Bondie dir. Se sa, kouma ki Saül finn tonbe, frer e ser, parski fer, li pa finn reflesi seki li pe fer, e li pa diriz so lipie lor seki Bondie dir fer. Sa se tan leprofet vinn devan li, li tou pou dir osi, mo finn fer exakteman kouma Bondie dir mwa fer. E sa se lapir de soz. To pas akote, kan to kone Bondie dir twa fer koumsa, to pas akote, aster to dir to si to pas akote, to dir non, mo pas akote, mwa, mo fer li exakteman kouma Bondie pe dir mwa, be la to pe koz manti. La to pe koz manti. Kifer to pe donn akse? To pa pe reflesi kan to pa pe koriz to lavwa, to semin, fason to pe mars dan lavwa di Segner, to pa pe permet lavolonte de Die realize dan to lavi. To pa pe permet benediksion ki Bondie ena pou twa realize dan to lavi. Zot pou trouve, frer e ser, ki dan laparol de Die, ena tou benediksion ki Bondie kapav donn enn dimoun, li met enn kondision devan sa. Si, kan, kan, si. Zezi Kris inn mor lor lakrwa pou nou, nou pe koz lor la dan dimans. So lamour finn manifeste pou nou, li donn so lavi. Me fode nou krwar ladan. Me si nou pa krwar, si nou pa krwar, pa va ariv nou nanye. Oubien, kan mo va aksepte li, me kan to va aksepte li, lerla to va trouv kiksoz, me an atandan, to lavi pa pou sa lavi ki bizin la. Kifer? Parski to pa ankor pran desizion pou aksepte Zezi Kris dan to leker, to pa ankor pran desizion pou mars avek li. Je dirige mes pieds vers tes préceptes. Get sa bien, frer e ser. Je me hâte d'observer tes commandements. Ou kone ki vedir sa? Ki vedir ate? Koumsi enn dimoun ki pe galoupe, ki fer li an retar, li bizin rant dan travay. Li pe akselere. Li dir, si mo akselere, ki pou fer? Pou obzerv to komannman, Segner. Extraordiner sa. Oubien nou dir non, pli tar, pli tar nou va get sa, nou inpe tro zenn, oubien nou tro tar aster, nou vie aster, pli tar, les sa pou lezot dimoun, pli tar mo va get sa, mo pa interese. Li dir, je me hâte d'observer tes commandements. Ate. Ate vedir enn kikenn ki pe fer kiksoz vit. Li fer kiksoz vit pou obeir Bondie. Li anvi obeir Bondie. Extraordiner. Li dir nou verse 6: Au milieu de la nuit, je me lève pour te louer. Me sa, seki li pe dir la, se extraordiner. Pa selman li gard laparol de Die e li diriz so lipie ver le presep de Die, li diriz so lipie, konpran mwa bien kouma mo dir la, li diriz, li ki pran desizion, hein. Ena dir koumsa, mo pe atann ki Bondie inspir mwa. To bizin les twa inspire. Mo pe atann kan Bondie pou diriz mwa. To bizin dirize, to pran desizion la, twa. Li dir bien, je dirige mes pieds vers le précepte de Dieu. Si mo ena fer koumsa, si mo lipie pe al laba, mo ris lipie la, mo lev lipie la, mo met li la. Si lediab koz dan to zorey pou dir twa lev to lipie, fer li al laba. To dir li, non, mo pou met mo lipie la, parski sa se lavwa de Die, sa se le semin de Die. Ou res dan le semin de Die, ou res dan lavwa de Die. Ou pa pou reisi. Ale dir mwa. Ou pa trouv okenn rezon ki fer ou pou reisi. Pa trouv okenn rezon ki fer ou pou reisi. Lareisit pou gap deryer ou. Bondie dir dan Deteronom, kan to met mo parol an pratik, kan to obeir li alalet, kouma mo finn dir, benediksion pou gap deryer twa. Mo pou ordonn benediksion pou gap deryer twa. To dir, aster la, tou dimoun pe gap deryer benediksion. Pe ekout sa la, pe ekout lot, pe tel legliz, pe tel reyon, pe atann kan benediksion pou vini. Li pa koumsa, la obeir Bondie, to pou trouv benediksion la vini. Get to lamars avek Die kouma ete. To pe pas akote laparol de Die, to pe atann ki benediksion tom dan to lavi, kouma li pou ariv sa? To pa pe mars sinserman avek Die, to le ki benediksion, to le zis benediksion la tousel, be fode pa. Sert, parfwa, Die li intervenir dan lavi enn dimoun avan ki limem li obeir, ki fer, parski li fer enn mirak dan so lavi pou ki li obeir, apre li realize ki Bondie fer kiksoz pou li, pou li obeir. Me parfwa, ena dimoun, mem Bondie fer mirak osi pou zot pa obeir. Mem ki fer, zot ena sa latet pou resevwar zis mirak Bondie la. Parey kouma sa nef lepre ki ti, kan ti resevwar mirak la, zot pran zot sime, zot al drwat, zot. Zot pran zot sime, zot al drwat, zot. Zot pa'nn retourne. Enn sel ki'nn retourne, Zezi Kris, mo rann twa glwar. Isi, dir koumsa, au milieu de la nuit, je me lève pour te louer. Be to pou loue Bondie. Kifer to pou loue Bondie? Parski kan to pe met so parol an pratik, kan to pe viv dapre so parol, to pou telman trouv benediksion tom dan to lavi, parski Bondie pou ordonn benediksion pou gap deryer twa. To pe galoupe pou met so parol an pratik, pli to galoupe pou met so parol an pratik, pli benediksion gap deryer twa. Tandis si to pe tarde, to kone, pli ou tarde, pli benediksion la si kas poz deryer ou. E mo trouv benediksion pe tarde, mo trouv Bondie pa pe azir, mo pe vinn legliz, me vinn legliz tousel pa sifi, sa farizien pou lamars de Die, avek Die, se pa vinn legliz sinpleman, sa la legliz ferme, la ki ou pe fer. Lamars avek Die, se pa selman vinn legliz, legliz form parti kominion fraternel, li pa selman sa. Ou mars dan lavwa de Die, dan ou travay, dan sime, dan lakaz, dan fami, partou kot ou ete. Pa zis kan vinn legliz ki ou dir, mo, la mo dan legliz, mo enn anfan de Die. Be ou pa anfan de Die dan ou lakaz, ou pa anfan de Die dan travay. Andeor, ou pa enn anfan de Die, me enn anfan de Die partou, pep de Die. Eski ou pe konpran? Pou montre ou ki farizien ki telman benediksion pou gap deryer nou, ki li pou dir, ziska telman benediksion pe tom lor mwa, pe vini, aswar, somey, mo pe gagn somey, mo pe loue Bondie, mo pe res, loue ve dir remersie li. Mo pe res remersie. Kifer li pe loue Bondie? Se parski li pe gagn boukou kiksoz pou li remersie. Dan lalouanz, ena remersiman. Li pe glorifie Bondie pou so bann bienfe. Loue. Extraordiner. Lerla li dir, verse 63, « Je suis l'ami de tous ceux qui te craignent, de ceux qui gardent tes commandements. » Ou lamars inportan ki ou bann kamarad, nou ti deza koz avek lor la, farizien, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Ou pa kapav atann ki Bondie azir bien dan ou lavi, manifeste so pwisans dan ou lavi, e ki si ou lamars avek Die, li pa dapre laparol de Die, li pa bien regle. Taler nou montre enn verse kot li koz nou sa mo regle. Li pa bien regle. Be pa bon, mo farizien. Fode nou lavi li bien regle avek Bondie. Fode nou lamars li bien regle. Hein? Le minister li koumsa, farizien, le servis pou Die nou lame. Zezi Kris inn lav zot lipie bann apot, li pa lav zot lame. Pa zot lame ki li lave, li lav zot lipie. Lipie, li sinboliz enn parmi sa, pa dir se sa sel mesaz sa, hein. Enn lot kapav gete dan lot aspe. Mo pe koz sa aspe ki mo pe koz ar ou la, la. Li ve dir lamars avek Die. Le servis se lame, lipie se lamars avek Die. Kan Zezi Kris pe lav zot lipie, pe montre zot ki mwa, sa 3 an la, mo'nn trouv Die azir a 100 %. Zame Leper finn dir mwa, "E mon fis Zezi, ki to pe fer la? Kot mo'nn etal dan Zeriko? Ki to pe al fer laba? Oubien kifer to finn fer sa? Kifer to pa fer sa?" Non, zame, zame Leper finn dir li sa. Lekontrer, Leper finn reprimann bann kikenn ki ti la, dir, "Non, ekout sa kikenn la, se mon fis bienneme sa, an ki je mets toute mon affection. Écoutez-le." Kifer? Kifer li dir bann apot, bann disip, "Ekout Zezi"? Parski Zezi ti ekout li. Ou ni kan ekout Zezi. Kan Kan ou ekout enn Die, bann dimoun ki deryer ou pou ekout Die. Se sa le servis de Die. Eski so servis ti inpekab, kouma nou dir, 100% parfe? Nou koz avek ou sa mo parfe la osi. Parfe. Li ti servi Bondie parfetman. Me selman li kone ki pandan sa 3 an la, so bann apot finn inpe, me finn bien flanse. Finn bien, bien flanse, hein. Nou osi nou ti pou fer parey. Nou osi nou ti pou fer parey. Mem li ti donn zot pouvwar. Li pa donn zot pouvwar pou sas demon. Zot vini dir, "Segner, to kone, mem bann demon finn soumet devan nou, Segner." Me pourtan, sa se le servis. Demon, mo sas demon. Sa se le servis. Me lamars. Akoz sa, me eski sa dir, li dir plizier pou sas demon an mo nom, mem pou profetize an mo nom, li dir. Selman li pou dir, "Mo pa konn zot." Kifer? Parski ti pe komet linikite. Profetize, sas demon, se le servis. Me zot lamars, zot ti dan linikite. Sa, nou bizin fer atansion, frer ek ser. Mo ti a kontan demin, Bondie dir mwa, "Wi, to ti pe koz kouma koze." Be mesaz to ti fer. To ti expoz zot mo bann pep koumsi to pli siperier ki tou dimoun. Zis to tousel ki pe mars kouma mo demann twa marse. Gete zordi ki pe arive, to pe tou to fim devan twa la, to lavi. Kouma pe pas devan twa la, ki mo pou dir li? Mo pe dir ou, an rapor avek lamars avek Die e le servis pou Die. Ankor pe konpran mo pe dir. Je suis l'ami de ceux qui te craignent, ve dir, mo bann kamarad, se bann kikenn ki kontan twa, ki ena respe pou twa. Nou kapav lir sa enn lot fwa, le Psaume 1er. Nou bann frekantasion, frer ek ser. Si nou pe servi, nou anvi servi Bondie kouma bien servi, nou bizin vey nou lamars, nou bann frekantasion. Dan le Psaume 1er, li dir nou, verse 1er, "Heureux l'homme qui ne marche pas", li dir bien, "Heureux l'homme qui ne marche pas. Béni soit l'homme qui ne marche pas. Prospéré soit l'homme qui ne marche pas. La réussite doit accompagner l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants." Se vre. Seki ve dir, nou bizin lami avek bann kikenn ki kontan Bondie. Enn kikenn dan legliz, nou trouv li enn kikenn ki sinser, onet, kontan mars avek Bondie, servi Bondie, li ena lafwa, li ena perseverans. Nou rann kamarad avek li. Non pa ou rann kamarad avek bann kikenn ki pa kontan travay, bann kikenn ki mars avek Bondie alalezer, be kouma pou vini osi, pou vinn parey. Si. Mo rapel kan mo ti dan kolez, frer ek ser, nou ti ena bann kamarad dan kolez. Be, kan profeser donn devwar, li ti dan klas, profeser dir zot amenn zot devwar, mo ti dan kolez, mo dir, wi. Amenn devwar dan Form 5 ankor. Zot amenn zot bann devwar, zot bann leson ki zot pou fer lamezon. Mo prezant mo devwar, mo met debout, dir met debout bann ki fer, mo met debout. Bann kamarad ki ti la, pa ti ankor konverti lerla. Tan fini, tan, ki to'nn fer, tan, to fer nou gagn problem, kifer to'nn fer sa devwar, pa ti kapav dir to pa konverti osi, ki to'nn fer devwar, sa pa nou pou gagn problem. Letan lexame vini, frer ek ser, rezilta sorti. Form 5, mo pe dir ou la. Sa bann kamarad la inn fail. La figir vinn tipti. Inn fail kifer? Parski zot rod pas lexame san vey lezot fason detidie. E sa, li telman inportan. Ok? Nou pa pou koz tro an detay lor la. Nou sinpleman pa pou koz tro profondeman lor la. Me selman li dir, "Ma part, ô Leternel, je te le dis, c'est de garder ta parole." Mersi Segner, gloire à Dieu. Mo pou demann ou mintnan, ouver ou Labib. Ouver ou Labib dan Ebre. Mersi Segner, gloire à Dieu, alléluia, que ton nom soit béni. Nou get, avan nou al dan Ebre, si nou get dan le Psaume 119 mem, enn verse mo ti a kontan nou lir avek ou, hein. Le Psaume 119 mem touzour, le verse 1er, get ki li dir isi. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie. Intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Nou lir dan Psaume 119, verse 1er. Le psalmiste dit ça. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui gardent ses préceptes, qui le cherchent de tout leur cœur. Lerla li dir nou, verset 4, « Tu as prescrit tes ordonnances, Seigneur, pour qu'on les observe avec soin. » Li dir, Bondie finn preskrir nou, vedir finn ordonn nou, finn donn nou so bann ordonans, kifer? Pou ki nou obzerv li avek swin. Kone ki vedir avek swin? Nou bizin fer boukou latansion ki nou pa rat kiksoz ki Bondie dir nou fer, nou rat enn bout ladan. Inpe parey koumsi nou dir, Die donn nou enn ordonans, li donn nou enn komannman, li donn nou enn parol pou nou pratike. Nou met 90 poursan ladan an pratik. 10 poursan nou pa mete. Li pa bon. Ki vedir ke, avek swin vedir, mo veye ki mo met tou le 100 poursan an pratik. In toto. Eski ou konpran? Akoz samem ki sa ki dan lekol di minister nou travay, se ke montre bann fitir leaders, bann fitir responsab, pou ki zot arive, si zot anvi reisi dan le travay ki Bondie pou donn zot, e seki zot deza pe fer osi petet, se ke zot bizin fer li, mo dir minisiezman, minisiezman, vedir an detay, avek boukou de swin, kone ki zot pe fer. Veye seki ninport kwa ki ou fer, e par exanp, ena fer legliz dezanfan. Fode pa fer legliz dezanfan akoz ou dir bann zanfan, sa pa kas latet ar zot. Ou bizin fer li minisiezman avek swin. Kifer? Parski Bondie donn nou so responsabilite sa bann zanfan la. Ou bizin fer li avek swin, boukou swin. Me li enn zenn, li ninport kisannla, ninport kisannla, hein, ki ou pe travay avek zot, ou bizin pran li o serye. Ou pa fer li dan fason, mo dir, bon, wi, sa, tou travay ki konsern lev de Die, nou bizin fer li avek swin. Tou, indistinkteman. Pa enn parti travay nou fer li avek swin, enn parti nou pa fer avek swin. Non, tou. Die gagn priorite dan nou leker, premierman, epi dezieman, nou donn laparol so plas pou permet ki le servis pou Die, Die pou dan lapremier plas, wi, fode atraver so parol li kontign dan lapremier plas, afin ki le servis pou Die, li vinn enn servis selon Die. Right? Epi li dir, pour qu'on les observe avec soin, verset 4, puissent mes actions être bien réglées. Li pa dir, Bondie, to bizin regle mo bann aksion. Li dir ki atraver sa desizion ki mo pe pran avek swin la, afin ki li kapav regle mo bann aksion. Parski si ou aksion li deregle, vedir le servis pou deregle. Si ou lamars li deregle, ou servis pou Die li deregle. Ou lapriyer deregle. Tousala deregle. Ou louanz deregle. Le minister ki Bondie donn nou deregle. Le servis. Ou bizin an premie lie veye a seki ou aksion li bien regle. Kouma ou aksion li bien regle, li dir, afin que je garde tes statuts, tes paroles, tes préceptes, tes enseignements. Regle. Mo redir, le servis pou Die, li pou efikas kan nou lamars avek Die, li parfet. Le servis pou Die, li pou selon Die, le servis pou Die, li pou selon Die, kan nou lamars avek Die, li selon Die. Zame ou fer le minister, oubien responsabilite ki Bondie finn donn nou, enn fonksion ki Bondie finn donn nou, a la lezerte. Koumsi sa pena valer, sa pena linportans, sa. Non, frer. Bondie dir tre klerman dan so parol, si kikenn li fidel dan le petit soz, Bondie pou konfie li de gran soz. Se sa. Le servis pou Die, si mo fidel dan sa servis ki mo pe fer aktielman, mem li paret peti, me Bondie kapav konfie mwa de pli gran, kifer? Pli gran servis, parski Mo mars selon laparol de Die, selon le prinsip de Die. Inpe parey, mo dir Farizien, mo explik ou sa. Enn dimoun, enn paster donn li enn responsabilite dan legliz, dir li, be, mo konfie twa sa selil la. Li donn li enn selil kot ena, sipa, 15 a 20 dimoun. Li dir, mo donn twa sa responsabilite la. Li pran sa alalezer. Li pa pran sa oserye. Right? Apre kelke tan, selil la sorti 20 dimoun, li vinn, sipa, trwa, kat dimoun. Omwin, li ti kapav, omwin, fer sa 15 a 20 dimoun la, res 15 a 20 dimoun mem. Omwin, mo pe dir, minimem. Sa se minimem, me li bizin fer li progrese. Aster ankor paster la pou dir, to kone, mo ena enn plas laba, ena 50 dimoun, al pran sa responsabilite la. Ki nou pou dir li la? To va kone la, la. Pa pou donn li, parski fini kone si 20 dimoun, to pa kapav pran responsabilite, to kapav pran responsabilite 50 dimoun. Akoz mem ki parfwa, ou tou, ena paster, Die permet ki zot rant dan bann dimansion, e zot legliz progrese a grann vites. Grann vites, ki fer zot ena sa vizion pou gard lepep, pou rant a grann vites. E bann legliz koumsa pa kapav konfie sa avek ninport kisannla. Seki fer, parski demin, legliz la kapav devide tou. Si met enn kikenn ki li pa, so lamars avek Die, li pa anlign avek sa servis ki li pe rod fer pou Bondie la. Nou lamars, nou bizin rektifie, nou bizin toultan rektifie nou lamars avek Die. Eski nou pe mars kouma Bondie dir nou fer, marse? Eski nou pe mars dapre so parol? Eski nou pe mars dapre so linstriksion? Eski nou pe mars dan Lespri? Eski nou pe les nou inspire par Lesintespri? Eski nou pe mars dan lavolonte de Die? Kouma nou pe mars avek Lesegner? 1 Korintien, le sapit 7. 1 Korintien, le sapit 7, le verse 17. Ki li dir nou isi, frer e ser? Le verse 17, li dir nou, que chacun marche selon la part que le Seigneur lui a faite, selon l'appel qu'il a reçu de Dieu. Bien, bien. Pou sa lapel de Die la, nou resi mars kouma Bondie pe dir nou marse, nou bizin vey lor nou lamars avek Die. Par exanp, kouma nou lamars dan nou lavi de priyer ete, par exanp? Nou lamars avek Die konsernan lavi de priyer. Kouma nou lamars konsernan la meditasion de la parol de Die? Kouma li ete? Eski nou gagn letan pou pas letan pou ena kominion avek Bondie atraver so parol, pou ena kominion avek li dan lapriyer? Mo ti dir ou sa avan, lot zour la, mo pa kone exakteman kan, se pa dimans. Mo ti dir ou ki si dan ou lavi, ou konsantre zis pou ekout laparol de Die, li pa sifi, ou bizin pas letan priye osi. Ou kapav kontre ou koumadir enn avion ki ena enn sel lezel, zame ou dekole, e si ou dekole, si enn lezel inn kase, ou gagn sa tom apik. Lavion ki tom apik. Ou pa pou progrese dan ou lavi spiritiel. Kouma ou lavi de priyer ete? Kouma ou lavi de laparol de Die ete? Kouma? Li telman inportan. Sa li vinn lor lamars avek Die. Mo kominion avek Bondie, se mo lamars avek Bondie. Leservis, se ki mo pe fer pou Bondie. Ki fonksion mo pe fer dan so lev, dan so rwayom. Dakor? Avan ki nou rod, mo dir, avanse dan nou kote servis de Die, nou bizin avanse dan kote nou lamars avek Die. Kan nou lamars avek Die finn afekte pozitivman par lonksion Bondie, kan lonksion Bondie finn pran pouvwar lor nou lamars avek Die, otomatikman li pou ena enn gran pouvwar lor nou servis pou Die. E mo finn toultan dir sa dan lekol di minister, kan mo koz avek zot konsernan ladorasion. Mo finn toultan dir zot ki la vre adorasion ki Bondie pran plezir, parmi tan dot, se enn ladorasion de lobeisans. Abraham ti dir, mo pe al lor montagn, mo pe al ofrir enn adorasion a Die, epi mo pou retourne. Mo pe al lor montagn pou al adore, li dir. E pourtan, li pe al ofrir so garson an olokos. Li dir, mo pe al lor montagn pou al adore. Ki vedir ti ador, li ti asosie ladorasion avek lobeisans a Die. Die dir li, al a Morija, e Morija, kone, li trouv andeor dan landrwa kot li ti reste. 3 zour de mars, frè, 3 zour, 3 nwit de mars, li lwin sa. Die dir li, ale. Premierman, li aksepte pa dan sa landrwa. Li pa dir, non, Segner, me kifer la, laba, ena kouma lakaz, mem ti kapav fer sa. Dezieman, Bondie dir li, ofrir Izaak an olokost. Li ti kapav dir, Segner, me ki arive sa? Li kouma dir enn krim sa, li atros sa, Segner. Egorz enn kikenn, apre vers so disan, pi li for sa. Li obeir. E nou kone, Die pa ti pou fer li fer sa an realite, parski fer, Bondie pe get so leker, eski so leker li atase avek sa garson la, oubien li atase avek Die limem. Li obeir, frer e ser. Nou kapav koz boukou lor la. Abraam obeir a la let. E mo krwar Abraam ti inspire, parski premie fwa ki lemo adore aparet dan Labib, se sinpleman dan Zenez sapit 22. Kan Abraam dir, li dir bann serviter, res la mem, mwa avek mo garson, mo pe al enn kou lor montagn laba, nou pe al adore, epi nou pou retourne. E li dir, retourne, twa. Pa parski li kone ki deryer ler Bondie pou donn enn belie. Non, pa sa, frer e ser. Dan Ebre sapit 11, verse 17, li dir nou, Abraam ti kone ki Die, mem si arive Izaak mor, Bondie pou ena pouvwar pou resisit li, parski ena enn promes lor sa garson la. Li kone sa, ki Bondie pou resisit li. Li pa ti resi donn Izaak an olokost o dernie moman. Ena boukou dir koumsa, Abraam ti fini kone davans ki Die pou ofrir enn belie dernie moman, akoz sa ki inn koz, li pe al adore, nou pou retourne. Pa sa, sa. Li dir nou dan Ebre sapit 11, verse 17, to al lir li lakaz bien, li dir ou koumsa, ki Abraam ti kone davans, ti met sa dan so leker, ti pans lor la, ti panse ankor kontinielman ki Die, mem si mo ofrir sa garson la, li vinn lapousier, li vinn lasann, Bondie pou kapav resisit sa garson la. Dakor, frer e ser, alor ki sakenn, frer e ser, nou vey bien a seki nou lamars avek Die, li enn lamars ki selon lavolonte de Die, ki selon le plan de Die. Mo pou demann ou mintnan, avan ki nou termine, enn dernie pwin, epi nou pou kontigne ankor sa zedi la, kan nou zwenn, lor mem panse nou pou kontigne. Mo krwar ki ou pe gagn lide. Ebien, dan Ebre, le sapit 6. Ebre sapit 6. Mo redir, frer e ser. Li arive ki parfwa, frer e ser, nou kapav priye, dir, Segner, mo anvi trouv le minister progrese, mo anvi trouv legliz la al delavan, mo anvi, Segner, trouv sa manifeste. Enn parmi, mo pa pe dir sa sel rezon, hein. Segner, Lesegner pou dir twa, be, examinn to lamars avan. Si to lamars dapre mo parol, si to pe mars dan lafwa, mwa to bizin mars dan lafwa, to dan lafwa, to ena plin konfians, konviksion. To pe mars par Lespri, to pe les Sintespri diriz twa. To pe mars kouma mo finn demann twa marse, be to servis pou vinn korek, pa trakase, legliz la pou bizin progrese. To pa pe, parski lerla nou bizin, nou pou tir bann exkiz. Terin la tro, terin la, soz, tro lour, right? Terin la dir isi, terin tre dir isi. E sa lavil la, li konplike. To ve, ena boukou de linflians. Mo dir, rod bann exkiz pou montre ki le minister pa pou progrese. Kouma ou kapav dir sa? Examinn ou lafwa. Eski ou ankor dan lafwa? Eski ou pe mars dan lafwa? Eski ou ankor krwar ki ena kiksoz kapav arive? Eski ou pe konvink sa bann kikenn ki sou responsabilite la pou azir zot lafwa, pou trouv gran kiksoz arive, bann dimoun delivre, geri, bann zam azoute? Tousala, li mars koumsa. Ki li dir nou osi? Le verse 4. Mo dir sa verse la pou nou termine. Li dir, car il est impossible que ceux qui ont été une fois éclairés. Li inposib ki bann kikenn ki enn fwa finn eklere, qui ont goûté les dons célestes, qui ont goûté, ki kone ki apel les dons célestes, parski zot gout li, qui ont eu part au Saint-Esprit, ont eu part au Saint-Esprit, ki partisip kominion avek le Saint-Esprit. Sa kan Zezi pe dir, to pa pou gagn par Pier, li pe dir, to pa pou gagn kominion avek mwa. To pa pou gagn kominion avek mo Saint-Esprit. Lerla ki avan li mont osiel, li dir avek bann apot, res a Zerizalem, zot pou resevwar lapwisans d'an o, e zot pou et mo temwin, e zot ti et ranpli di Saint-Esprit le zour de la Pantkot. Parski part au Saint-Esprit, qui ont goûté la bonne parole de Dieu. Goûté la bonne parole. Li dir, li inposib. Enn kikenn ki'nn eklere, ki'nn gout o don seles, ki'nn ena par o Sintespri, ki'nn partaz linspirasion di Sintespri lor li, right? Ki'nn gout labonn parol de Die e lepuisans di siek a venir. Inn gagn bann revelasion, bann konesans konsernan le siek a venir, ki son tonbe, ki li'nn arive tonbe selman sa kikenn la. Kifer? Kouma li'nn tonbe? Li'nn gout le don seles, li'nn gagn par o Sintespri, li'nn gagn labonn parol de Die, li'nn kone ki apel lapuisans a venir, di siek a venir. Me kouma li'nn tonbe? So lamars. So lamars ki'nn fer li tonbe. Li pa'nn vey lor so lamars. Li pa'nn vey lor so lafwa. Li pa'nn vey lor so perseverans. E ou kone ki arive Farizien, ki so problem, se ke souvan defwa, e seki ariv Saül, bon, li ti fini rezet li, me sa nanpes ki li ti ankor lerwa. Ti fini rezet li, Farizien, selman li ti ankor lerwa. Akoz samem ki enn fwa, David gagn lokazion pou tie li, pa tie li, li dir non, li ankor enn oint de Die, li, hein. Osi lontan ki li vivan, li enn oint de Die, sa. Pa mwa ki pou tie li. Non, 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 pou pran so plas. Sirtou David ti fini kone ki pou vinn lerwa. Li ti kone pou ranplas li. Me mwa pou tie li. Mo pa pou fer kiksoz dan fason ativ lesoz pou li realize, tant Bondie. Non, zame. E ti vinn dan so letan. Me ti ankor lerwa. Se sa le gro problem ankor konsernan le minister, se ke ena dimoun, zot arive fer bann, zot lamars pa vreman korek, pa mem mars kouma bizin marse, me zot trouv koumsi kiksoz ankor pe manifeste dan zot lavi, koumsi tou pe korek, me zot dir, me Bondie touzour ankor ar mwa. Se pa sa, Bondie pe donn twa letan pou reviz to lavi enn tipe, reviz to lamars. Me si to persiste mem, pa bon. Atann, kan sitiasion vinn agrave, lerla to pe reflesi, dir, ayo, eski mo examinn mo lamars? Tanmie, to pou resi koriz to lamars, to pou rektifie le tir, mo dir, to pou repanti kot bizin repanti, me glwar a Die, lerla to gagn to de lezel, laparol e lapriyer, to gagn to de lezel, to dekole, e to al dan lezer. Labib dir nou, seli ki met konfians dan Bondie, li vole kom lezeg. Lafors li renouvle, li vole kom le, vole ve dir anvole kouma bann zeg. Me lezeg, enn leg avek enn sel lezel pa pou kapav vole. Parfwa nou deside ki nou enn leg, nou, me eski to ena de lezel la? Eski to ena laparol, to ena lapriyer? Si to ena zis laparol, to ena enn sel lezel, mo kamarad, e si to ena zis lapriyer tousel, to ena enn sel lezel. Toulede bizin ansam. To bizin ena bann moman kot to medit laparol de Die, bizin ena moman kot to priye osi. Si to ekout laparol de Die 4 er d'tan, to priye 10, 5 minit, to lezel tipti koumsa, ti lezel, to ena gro lezel, kote gos, gro lezel koumsa. Me kouma li pou tini, kouma li pou tini leg la koumsa? Parski, be, ou enn imaz enn avion, hein, enn kote lezel tipti, enn lot lezel la long. Me kouma li pou dekole, kouma li pou ateri, Farizien? Imazinn nou, fer ou enn ide kouma defwa nou, kouma nou dir, nou, mo osi mo ladan, nou enn anfan de Die, lezel, dekade lezel. Mo ti deza gagn trete kan mo ti fek konverti alepok. Right? Mo ti ena enn sizo ki pe koup bann plim lor enn leg, koup so plim. Ou kone ki ve dir sa? Ti ve montre ki nou bizin vey lor nou lamars, nou bizin vey lor nou lamars avek Die, parski lediab li rod koup nou bann, koup nou lezel. Right? Enn moman done, ou trouv pa anvi priye, ou trouv pa anvi medit laparol de Die, ou pena plezir pou vinn dan lakominion fraternel, ou trouv lemond pli inportan, ou pas boukou letan andeor laprezans de Die, ou pena plezir pou pas dan laprezans de Die, pou medit la. Eski ou gagn lokazion medit laparol de Die, ou personelman? Par kont, si nou pe koz avek ou, nou medite, nou pe koz avek ou, nou pe partaz avek ou. Me par kont, nou la tousel. Ou dir, frer, paster finn fer enn zoli mesaz, korek, fini. Alor, ou atann prosin mesaz pou ekoute, oubien dan lazourne, ou ekout lezot, tou kalite mesaz. Me kan ou pou medit laparol de Die, si ou konn lir, kifer ou konn lir? Pou bizin medite, ou bizin lir, ou bizin etidie laparol de Die, ou bizin gete ki Bondie ena pou ou mintnan, personelman. Laba la, se enn manze, seki mo pe donn, se enn manze, tou dimoun, tou seki pe get mwa, pe manz sa manze la, la. Right? Me ki manze pin kotidien ki Bondie li donn nou personelman pou ou. Kan ou pou gagn li? Hein? Ou pran toultan fast food mem, take away mem toultan ou pran. Sa apel fast food, apel take away sa. Kan ou pou gagn manze, ou mem dan ou lakaz ou pou manze. Pou ou. Pep de Die, mo konn ariv ler, nou bizin bien fer. Get nou lamars avek Die. Get nou lamars avek Die. Right? Parski ou lavi spiritiel, li depann lor la, frer e ser. Li depann lor la. Examine. Dakor? Kouma ou departaz ou letan? Hein? Li dir nou bien isi, ki sont tonbe. Ki ve dir par tonbe? Ki'nn tourn ledo, frer e ser, tourn ledo avek Bondie. Tourn ledo a vokasion ki Bondie finn donn zot. Nou pran lexanp, frer e ser, sa garson la, nou. Ezai avek Zakob. Ou kone Ezai, ti le gran frer. Me Ezai, ti enn kikenn ki, li ti ena enn promes, ou kone bann gran frer ena enn promes, le premie, li enn lene, mo pe dir, hein, drwa denes, apel sa. Li ena enn promes lor so lavi, li. Enn gran promes, sa. Enn gran leritaz, sa. Dapre laparol de Die, mo pe koz ar ou la. Gran, gran leritaz. Akoz enn bol lanti, frer e ser, li vann sa drwa denes la avek so ti frer. Enn bol lanti. E sa, li pe koz avek nou, lamars. So lamars, li pa ti korek. Li tourn ledo promes Bondie. Li dir sa drwa denes la, ki mo pou al fer sa, do, sa. Mo pe anvi manz enn, lakonvwatiz. So konvwatiz inn fer li perdi so drwa denes, frer e ser. So konvwatiz. Kan li ti kapav res ena so drwa denes e profit tou benediksion ki enn ene gagn drwa gagne. E so papa pa ti kone si pa li vann so drwa denes avek so frer. Pa ti kone sa. Akoz samem ki enn moman done, ti dir so frer vini pou li beni, parski sa benediksion ki so papa ti kominik ar li, kom le drwa denes, pou beni li, pou pronons kiksoz lor li. Be, bann la dir Zakob ti enn triser. Zakob ti kone ki so frer finn fini vann so drwa denes, li pa pou gagn sa benediksion la. Lerla mem ki li degize, pou li kapav gagn benediksion la tom lor li, e kouma so papa finn pronons sa lor li, pa kapav sanze sa. Li dir nou, Ezai finn al plore amerman pou li kapav regagn sa drwa denes la, fini sa, parski fini prononse, fini ale. Akoz enn bol lanti, frer e ser. Kot sa vini? Lamars. Li vinn lor lamars, sa, frer e ser. Akoz sa, nou bizin get bien nou lamars avek Die. Eski enn travay pa pe anpes nou fer seki Bondie dir nou fer? Eski enn som darzan pa pe anpes nou fer seki Bondie dir nou fer? Eski enn garson oubien enn tifi ki pe rod fer nou letour, ki pa pe fer nou sa? Eski enn lakaz pa pe anpes nou fer seki Bondie dir nou fer? Eski enn loto pa pe anpes nou fer seki bizin fer? Be tousala, nou bizin gete. Donn Bondie toultan lapremier plas, nou ti koz lor la semenn dernier. Dakor? Alor, qui sont tombés soient encore renouvelés, li kaziman, li vreman inposib. Li pou demann sa dimoun la enn gran, gran repantans. Ou konpran? Li tourn ledo. Mo pa pe dir ou, Ezai pa'nn kapav regagn so drwa parski li tourn ledo sa. Akoz enn bol lanti. Li pran sa, mo dir li, enn fason panse, li denigre sa drwa denes la, li dir drwa denes la, li vo enn bol lanti, sa. Li dir, "E, donn mwa to bol lanti, mo manze, pran drwa denes la, ki to pou fer la, donn mwa sa bol lanti la." Bol lanti, frer e ser. Mwa, mo krwar, frer e ser, ki nou bizin get bien. Mo kone ki laparol de Die dir nou ki Die li pa anlev so bann don. Sert, Die pa anlev nanye, seki li donn nou, li pa anleve. Se nou ki foul lor pie seki Bondie donn nou. Se nou ki tourn ledo avek seki Bondie donn nou. Dakor? Die pa anlev li, li. Se nou ki foul lor pie. Kan Die ti dir Saül, ti dir Saül, lerwa mem li. Il est vrai, mem lepep ti demande. Li donn zot Saül, me selman kouma Saül finn arive rezete par Bondie? Pa vreman parski Saül inn rezet Bondie. Li dir li tre klerman, "To finn mepriz laparol de Die, Bondie li mepriz twa osi." Samem ki sa profet la ti dir li. "To finn rezet laparol de Die, laparol de Die rezet twa osi." Sa ki inn arive. Li pa kestion Bondie ti anvi rezet li. Li kestion ki li, li rezet laparol de Die. Bondie dir li, tie tou sa bann zanimo la, tipti, gro, gra, tou zot tie, li ramas gro, gra, swadizan pou ofrir sa a Die ankor. Li pe pran dezobeisans, li pe met dan le servis de Die, li pe realize ki li pe dezobeir a Bondie. Eski Bondie pou pran plezir ladan? Sert, Bondie pa pou pran plezir ladan. L'obéissance vaut mieux que le sacrifice. La désobéissance est aussi coupable que la divination. Enn kikenn ki dezobeir a Die, li parey, li koupab parey kouma enn sorsie, kouma enn treter, kouma enn mazisien. Pena okenn diferans. La dezobeisans. Alor, pep de Die, nou lamars, li telman inportan. Mo kone mo finn pran enn tigit letan avek zot, me mo krwar zedi nou kapav kontign mem lelan, ena de pwin ankor ki nou kapav koze. Lor sa kote la, kot nou bizin vey lor nou lamars avek Die, pou ki nou servis pou Die li vinn efikas. Dakor? Kan ou pe obeir a Die, Bondie dir ou fer tel kiksoz e ou pe ofrir li enn louanz, Bondie pran plezir louanz la. Kifer? Pa toutafe avek louanz la, li pran plezir plis avek ou ki ou enn louanz oumem pou Die, oumem ou enn adorasion pou Die. Hein? Sa sakrifis ki ou pe ofer la, enn sakrifis di ker, parski ou finn vey lor ou lamars avek Die. Alor, pep de Die, mo krwar ou finn konpran ki mo'nn dir ou, li konsern nou tous, sa Farizien konsern mwa osi. Mo pa exkli dan bann mesaz, okenn mesaz pa exkli enn dimoun. Dakor? Mo krwar ki Die li oule amenn so legliz dan enn sertenn nivo. Nou profit lokazion dan sa bann sitiasion, dan sa bann moman la pou donn nou letan plis a Die. E nou kapav vey lor nou lamars avek Die, pou ki le servis, kan li pou koumanse la, tre prosennman, le servis pou Die, li vinn dan fason efikas e nou port bann fri dan fason efikas pou laglwar de Die. Dakor? Ferm ou lizie, les mo fer sa lapriyer avek ou. Segner, mo remersi twa de set parol ki to finn met dan nou leker, Segner notre Die. Wi, set parol, li vinn direkteman de twa, Segner notre Die. Nou konsian de linspirasion. To pe demann nou se matin, se swar, Segner notre Die, ki nou vey lor nou servis pou twa, lor lapel ki repoz dan nou lavi, lor lapar ki to finn donn nou, Segner, pou servi twa, pou glorifie twa, pou onor twa. Wi, Segner mon Die. Me to finn osi demann nou, Segner, ki nou bizin vey osi lor nou lamars avek twa. Le rezilta, le progre de nou servis devan twa, li pou an depann de nou lamars avek twa, Segner. Konbien nou pe mars dapre to parol, to linstriksion. Nou par, Segner, o Die, seki nou gard to parol, Segner, nou gard to komannman. Ki nou diriz nou pa ver to parol, Segner notre Die. Ki nou bann aksion li kapav et bien regle dapre to parol, Segner. Wi, notre Die, ki nou kapav vey lor nou bann aksion avek swin, pou laglwar de to nom. Afin ki nou kapav demer toultan dan lafwa. Nou lamars dan lafwa, nou lamars dan lafidelite, nou lamars dan lobeisans, nou lamars, notre Die, wi, Segner notre Die, alelouya, dan lamour ki to finn apel nou, Segner, pou exekite, pou partaze, Segner notre Die. Viv dan sinserite avek twa, Segner, o Die Toupwisan. To ti lav lipie dezapot, parski to ti anvi fer zot konsian ki zot bizin partisip dan le servis avek twa. To ti pe montre zot ki, Segner, le travay, le minister ki to finn manifeste 3 an dan set ter, ki zot bizin pran larelev, ki zot bizin kontign li, Segner notre Die. E mintnan nou pe trouv so fri, apre 2000 an, Segner, konbien legliz, konbien de zan, Segner, ki finn ne de nouvo, ki finn krwar an twa, ki pe obeir a to parol e ki pe port bann fri pou twa. E nou krwar, Segner notre Die, ki to legliz pou kontign progrese. Le moman ki nou vey lor nou konportman, le moman ki nou vey lor nou lamars avek twa, kot sa pou inflians pozitivman, Segner, le servis pou twa. Pozitivman, le minister ki to finn donn nou, Segner. Lapel ki to finn met lor nou lavi, Segner notre Die. Pou laglwar de to nom. Wi, Segner mon Die, nou kont lor twa, nou selebre to nom, Segner notre Die. Wi, Papa Selest, to nom li vivan, to nom li reel, to nom li pwisan, Segner notre Die. Ki to Sintespri li diriz nou sak zour, e ki nou kapav partaz nou letan, Segner, pou medit to parol e pou priye twa osi, Segner notre Die. Ki nou letan li departaze, Segner, ant laparol e lapriyer, notre Die. Kominion avek twa dan lapriyer e kominion avek twa dan to parol, Segner, pou laglwar de to nom. Per, nou remersie twa dan le nom pwisan de Zezi Kris de Nazaret. Amen. Mo remersie boukou, frer e ser, pou latansion. Mo krwar ki set parol li pou port son fri dan nou lavi e ki ou finn konpran set parol, ki ou resevwar li avek douser, ki ou resevwar li avek amour. Resevwar li avek douser. Parski Labib dir nou tre klerman, kan nou resevwar laparol de Die avek douser, li pou sov nou lam. Laparol de Die la kapav sov nou lam. Sov le servis ki Bondie finn donn nou pou li. Nou kapav tou li trouv, port enn, rant dan enn lot dimansion, kouma nou dir, dan enn lot nivo ki Bondie oule li rantre pou laglwar de son nom, dan le nom de Zezi. Ki Ki Bondie beni zot, frer e ser, zedi swar. A 8 er diswar, touzour nou pou zwenn nou. E nou pou kontigne lor mem panse. Nou pou get bann lezot dimoun ki finn, zot osi, zot finn arive. Par zot aksion, par zot lamars avek Die, defini enn karakter ki pli tar, zot pou kapav servi Bondie dan enn fason efikas. Ena enn lexanp tre, tre kler, ki pa, ou kapav fini gagn li lor ou leker la. Ou fini pans li. Me nou pou koz lor la zedi swar, apartir de 8 er, pou laglwar di Segner. Ke Lesegner beni zot, bonn nwit e a zedi swar. Amen. Amen.